Пии аймаандағы культура туразындағы тоғазыға олғаннар, олаңай чуртағҷылар, орындағы тоғынҷылар кил парғаннар. Пу кӱн чапсых иирні апарғаннар Александр Топановтың адынаң драма театрының саблығ артисттері Геннадий паза Светлана Чаптыковтар. Олар ікӧлең пу аймахтаң сыххан кізілер. Геннадий Николаевич Чаптых аалдаң, Светлана Семёновна Киндірліг пилтірінең. Мындағ чылығ тоғазығ иртірерге пір ле сылтағ полбаан. Пӱӱл Александр Топановтың адынаң драма театры тӧстелгеннең 85 чыл толча. Ағаа хоза чылларның тапталған устарын чайаачы ирепчі тӧреен чирінің чонынаң ӱнетін алынҷа тоғазып, кӧзіт пирерге чаратты. Артисттер видеороликтер пастыра театрның тархынынаң, артисттерінең, ойыннарынаң таныстырғаннар. Пии районзар киліп, кӧрігҷілернең, чонымнаң хада полып, оларға, ниме, узумны кӧзітчем, паза олар, ниме, кӧріп алзыннар. Анаң піди чоох-чаахтаң олар сурығлар сурчалар, мин оларға, ниме, хайди, оларға нандырчам. Аннаңар піди концерт оңдайынаң піди тоғазығлар иртірчебіс. Анаң, хайди тіпчелер, алымым читірчем. Тоғазығ иирні апарған ікі чайаачы ус кӧрігҷілерге пай программа тимнеп салтыр. Хакасияның саблығ артизі Геннадий Чаптыков «Албынҷы» алыптығ нымах кизегін паза Илбек Ада чааға чарыдылған кибелістерні ӱттіг хығыр пирген. Геннадий Чаптыковха 60 час тол парған. Ол Топановтың адынаң драма театрында 30 чыл тоғын салды. Пу син тусха теере ол кӧп аймах рольлар толдыр салған. Аның істеніс чолын видеороликтер чахсы чарыт пиргеннер. Мында аның кічіг тустағы сомнарынаң пасти тағлығ Алтайзар чорыхтарның чазыттары прайзын чапсытханнар. Мындағ чыылыста, чыылысханда чӱрееме хайдағ-да чахсы. Хаҷан ол іҷедеңер чоохтанғанда, сағынчам, ылғирым киліскен. Кем пілче тадар тілі, хакас тілі. Аннаңар сағынчам, ол хайди Гена чоохтанча, кізінің чӱреене кире чоохтасча. Чаптыков ирепчі мындағ тоғазығ иирлерні ирткен неделяда Чаптых аалда пастаан. Амды олар Кирбі соонда Пии аймаандағы пасха даа аалларда пол парыбызарлар. Кӧп чидігге читкен артисттернің чонға кӧзіт пирер ниме пар. Постың даа чӱреен тосхырып аларға оңдай полар.